A mu. Mu! Mu! Tu młyn jest. Płyniemy tam. Dobra już. Oj, tam przed nami też coś jest. Tam jest młyn fajny, Ale kurde. zobacz co tam jest. Tam jest też... Po prawej stronie, zobacz, tutaj, te ruiny. To jest młyn wodny. No już tam nie będziemy płynąć, Widzisz? ale filmuj. To jest młyn wodny. Do tyłu może. No właśnie tak robię w tę stronę, żeby wykręcić. O. To jest młyn wodny! Ruiny znaczy. Co jest? Ruiny młyna wodnego. Młynu. No widać. Nie młynu, tylko młyna. Po krakowsku młynu. Po krakowsku. Mam nadzieję, że to jest strach. No właśnie jakoś się pogubiliśmy chyba trochę. Co ma mapę? Spokój trochę. Przemek, opierdalasz się tam. Artur, opierdalasz się. Ja filmuję. Artur. Że jest. Gigantów płyniemy. Słuchajcie, a może my do jakiegoś jeziorka już wpłynęliśmy? Ale no dopiero. Nie, Nie, mostek. dobra, mamy mostek. Ej, zobaczcie jako to fajne dno jest. Tu się można wykąpać spokojnie. Ale tu krowy piją pewnie wodę. Jak piją, to i kupę robią.